Et voilà, salut à tous et à toutes. Ce message est très important et c'est très urgent aussi. C'est pourquoi je souhaiterais que vous partagez au maximum possible. Parce que maintenant où je vous parle, il y a des agents secrets en Guinée, précisément à Conakry, qui ont été mis en marche pour non seulement identifier, en tout cas, essayer de retrouver des hommes de valeur, des jeunes blogueurs qui sont actuellement en Guinée, qui dénoncent les mauvaises pratiques. Et au-delà, les jeunes qui communiquent dans des émissions interactives. Donc, ils sont nombreux. Mais il y a des gens qui sont très visés. Les agents secrets sont déjà là pour faire ce travail. Parce que vous savez, c'est Sékou sans Sékou, c'est ça. C'est clair, il faut le dire. Il faut que tout cela cesse dans notre pays. Donc, partagez ce message parce que il pourra sauver certaines personnes. Et je sais déjà, certainement, il est informé, notre frère Guido Fulbe, lui déjà, officiellement, ils ont prononcé son nom. Donc, c'est quelqu'un qui, c'est-à-dire, ils veulent lui localiser, essayer de mettre main sur lui. Donc, le message est passé. Je le dis ici directement. Et déjà, je sais qu'il est informé en privé. Il doit faire beaucoup attention à ses mouvements. Très attention. Très, très attention. Pas lui seul. Il y a beaucoup de blogueurs actuellement en Guinée qui défendent la vérité, qui veulent défendre la République. Leur objectif, il faut les faire taire. Parce qu'ils disent que aujourd'hui, les réseaux sociaux sont devenus quelque chose qu'il faut avoir peur parce que tous les messages passent ici. Et la majorité des Guinéens sont là, surtout sur Facebook. Donc, ceux qui sont en train de faire ça et qui sont en Guinée, qu'on ne peut pas les autoriser. Maintenant, il faut passer dans la clandestinité, comme toujours, pour les arrêter. Donc, ils n'ont qu'à faire beaucoup attention à leur mouvement. Très attention. Si vous avez remarqué, honorable, l'autre, Cellou Baldé, il devrait aller dans le studio de Mirador, c'est-à-dire de la radio Fim FM, parce qu'il était invité, n'est-ce pas? Mais il a voulu faire ça en direct, parce que c'était mieux. Toutes les radios actuellement en Guinée, actuellement où je vous parle, les agents secrets, ce sont eux qu'on poste avec quelques policiers, gendarmes, et souvent ils sont en civil. Tu peux pas comprendre. Il suffit qu'il arrive à voir la personne qu'ils sont en train de chercher pour vous dire qu'on est dans un pays policier. Et automatiquement, c'est de signaler, appeler la hiérarchie, et comme ça, on envoie maintenant soit des policiers ou des gendarmes pour attendre l'invité qui sera dans ces émissions et après tout, mettre main sur lui. Où allons-nous? Les erreurs du passé. C'est pourquoi je dis c'est la honte totale. Honte totale, Doumbouya. Haray musiɓɓe, on faami ɗo kon faala ko yewde, senditanen o vidéo sabu nande ma hannde ko kakaraaji men ɗin ɓe faala e ɗanninde wonɓe ɓen Gine, wonɓe yewtude radio privéji, wonɓe yewtude ka Facebook, e blogueurɓe ɓe wonɓe ɓen Gine tawata hii ɓe darani goonga, ñande wo ɓe yalta e ɓe dénonça piijondi ɗi waɗde. Jonni ni, hiɓe immini agent secret ɓe. Ɗon anndi ɓen ɓe aray e goɗɗo haa ɓe hewta ma anndataa ko hombo. Parce que haray toujours ko e civil ɓe woni. Ɓe aray goɗɗo ƴetti ɗon kafe. Mi aray ɓe, c'est-à-dire hiɓe ndaarde honno ɓe fiilirta ma, ɓe annda ko honto hoɗuɗaa, maa ko honto yaata, maa ko honto ñaamata, sufa ɗin piiji fow, haa ɓe annda fii ma, ɓe waɗa junngo e maaɗa. Ko non ɓe woni nanngirde yimɓe buy hannde Conakry. Woɓɓe ɓe no nanngeede, ko ɓe nanngaa ɗon haray goɗɗo anndaa fii maɓɓe. Ɓe murtina ɓe few. Nano on tigi deƴƴi few. No hurɓini, ko anndingo jamaa on, ko ko jokkuɗen no combat mo daraniɗen, si immaaki ka soobe sonte, dartoɗen ɓe. Wallahi, ɓe ɓurtay jeeɓude ndi leydi men barkinde. Parce que leydi Lagine ko leydi barkindi, kono mi anndaa ko honno jokkiiɓe ɓe. Tawata enen nde wonɗen prêt, nde miijiɗen affaireji ɗi no marsude o, kon suma yiyata yimɓe layfuɓe no ara, e miijoɗen ko yimɓe kelɗuɓe, ɓe ɓurta ukkude leydi ndin e nder ngayka. Donc, haray ɓe mi wolɗo fii mum, yo ɓe watta yiili fota, fota, fota non wonaa seeɗa, sabu nandema, hiɓe faala vraiment waɗde juuɗe maɓɓe. Wano mi wolirno e giɗo fulɓe, ɗon anndi suka on mo daranii goonga, mo daranii combat, tentiniima kanko ko fii leñol ngol o daranii. Jooni non, hannde, hannde, ko on ɗon taw woni ka viseur maɓɓe, ni, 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 ni ko mi woni wolande ɗo. Ko on ɗon woni ka viseur makko, ko on ɗon taw, on ɗon innde makko nden, ɓe wowli fii makko. Agent secret ɓen, ɓen ɗon ɓe jonna déjà innde on ɗon, ko ɓe ɗaɓɓutu mo. Mais nder gunndoo. Jooni non, ko maa feɲɲine fii fow yo anndu, non seulement kanko Giɗo Fulɓe, o anndi, maa o annday, parce que ɗoo, il faut que waɗiren ni fii haray woɓɓe goo kadi ko tawata wonaa Giɗo Fulɓe, mais haray hiɓe, ɓe toɗɗa ɓen non no waawira kamɓe kadi men daɗirde. Haray yo ɓe anndu téléphoneji maɓɓe ɗi ɓe watta ili fota e localisation majji on. Numéro téléphoneji maɓɓe ɗi ɓe watta ili fota e muɗum, yo ɓe anndu ko honto ɓe yahata, yo ɓe anndu ko honto ɓe ɲaamata, yo ɓe anndu ko honto ɓe waalata. Ɗum ɗon fow ko ɓe anndu ko tawata ko nokkeeli wonɗi très assuré. Parce que a nani a combati, a woni libre. Si a heƴi e juuɗe maɓɓe, a waawata mende combat maa on. Donc, haray ko ni ɓe faalaa ɗaninirde yimɓe ɓen. Information non ko information wonɗo très capital, wonɗo aussi très sûr, parce que ko e maɓɓe ton information on iwi. Ka CNRD, ko ton o iwri. Agent secret ɓen non, mi anndaa si tawi no woodi waawoowo yeddude ko ko mi wowli ɗoo. Parce que information on, koko laaɓi poy. Donc, haray ko wattugol ɗoo yili fota e mouvementji mon ɗin. Combat on, Alla o lanɗo ɓurtu wallude en, senda en e suɓaɓe e yimɓe, senda en non enen kadi Lagine e yimɓe njaggu. Haray ko yimɓe marɓe yurmeende, waɗa ɓe développement e leydi ndin, waɗa ɓuttu, jam e kisiyee e nder leydi ndin. Ko ɗum hannde yeliɗen. Hara na hinkoy haray koy ɗoo faamina kañum lutte lam. Ndaare hannde misal wano Alpha Condé. Ko mo miijino hannde Alpha waawayno yaltude, yaha tawata ko lanndagol kayje leydi goo. Ko ɗum anndirto laamu ko fus. Ɗo yo Doumbouya anndu ɗum kadi feƴƴay. Luttata. On lui a toujours dit ça. Mais ko seke ko nayi ɓe faamata. Si wonaa ɗum, so a yii goɗɗo ko feggi ɗo, eɗa anndi le pellet on ɗon hari hanki ko inneteeɗo super homme e leydi. Tawata on hannde waata waɗde ko faalaa o. An kadi a wattay ɗon hakkil ma kinna, ɲande goo pellet mi hewtay ko ɗo hewti ɗo. Ɗo e ɗum non, nde lan hewta ɗo yo taw haray lan wonde jama on. Haray on jaaraama musiɓɓe. Seritanen vidéo on.